ome wonarata ogenu yo ogana maruro yepanora wede yera nena yera jaba dubete yololure ogana Jehovah no renwene he epane ba anwadana iroro nena beda amen. Our God is a perfect God. He never lies. He never makes mistakes. And he never changes. Who are you to question God? Well, you know. Not an organ. Organ subada. Iye dudu. Oh, man. Iya. Hey. Iya. Dudu, ome, wonarata oganu yo, ogana marurona, ipanora wede, yara jaba dubete, urere amiyo. Yabonobido, wajo mase kogana, hey. Awada wala sekwa betano, ipanora wede. Ere ore nana ere job beda urere he ami ola wisi amete ore na yakoko eka me nano ipano ke no ranwede ere ore nana ere ore job beda urere he ami ogene Abraham na ogene Moses na ogene Elijah na oyo na magbera gona o wa bore nwene e ko gene le nwene he Jehovah Rapha, wonarata oganu yo, ogana marurona, yepanora wede, yera Hebrews chapter 13, verse 8. The Bible says that Jesus of yesterday, today and forever he changed not. Jesus remwene ha, oganu remwene. Yepanora wede na. Nena yefanya ojiro rakowe agbada gururu ose uzu azona odenwele ha ove agbada gururu ose uzu azona onata oganu yo ogana morurona ipanora wede yera na irara jabe irara jabe do bete
tobe warobono arabu sowe ayuna arobaro arobemu arobade ebelobana wofieno vide olori lori ogene subedena Yahweh Jehovah yo baba Jehovah Nisi Jehovah Shammah Almighty Father Ike wo biswa akona obi arubora yuna Holy Shane mo baba nana Jehovah Nisi na Jehovah Rafala ogana rurena Tebena wa ogana mayo Agogo wa owe hayo